Tagilau, gone mai Nadrau. Au musu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Namaki me na curuma mai na noda wasawasa na cavaqo o Winston ena loma ni 24 na aua mai oqo, toka na ikava ni vakatagedegede se category 4. Na itukutuku mai na tabana ni draki mai Nadi, ia ni ra sa tekivu vakila tiko na wekada mai na Yatu Lau, Taveuni, vakakina mai na Yatu Lomai na revurevu ni cava oqo. Na ivakasala vei keda na lewe ni vanua me da vakarautaki keda me vaka ni na kaukauwa sara tiko na ravu ni cava ena loma ni 48 na aua mai oqo. Ena siga levu nikua, davo toka na cava o Winston, rauta ni 570 na kilomita ena vuaicake kei Ono-i-Lau, se rauta ni 450 na kilomita ena tokalau kei Lakeba. Ia ena loma ni rua na siga mai oqo, namaki me na roba toka kina na Yatu Lau o Winston. Ena Siga Tabu, laurai na cava oqo ni davo toka ena 70 na kilomita ena ceva ni ceva i cake kei Suva, rauta ni 60 na kilomita ena vuaicake kei Kadavu. Namaki me na kauta mai o Winston na taubi ni uca lako vata kei na kaukauwa ni cagi. Ni sa vakasalataki na tiko volekata na veibaravi ni rokova na ivakaro, oya me kua na gole waitui me vaka ni na voravora sara tiko na wasawasa. Sa tu vakarau na veivanua ni vakaruru ena va na iwasewase ena noda vanua me ra maroroi kina na wekada kevaka era mani gadreva na veivuke. Oya na itukutuku e vakadeitaka na tabana ni leqa tubukoso ena noda vanua. Na vakaroti na lewe ni vanua me da vakavakarau ni sisiga toka. Vei kemuni na toka ena veivanua lolovira, ena daumaka mo ni toso ki na veivanua cere me vaka ni na tarai keda tiko na draki suasua. Tukuna Kapusi Tuifagalele ena tabana ni leqa tubukoso ni dodonu me da vakavakarau baleta ni laurai toka o Winston ni cava kaukauwa, rawa me na tara sara toka yani na ivakatagedegede lima se category 5. Vei keda na itubutubu kei na dauniveisusu, da wanonovi ira matua toka na luveda ena gauna oqo. Ratou sa vakadeitaki tale me ratou lewe ni palimedi na tolu na lewe ni soqosoqo na National Federation Party, ratou a vakacegui tu mada vakawawa. Vakadeitaka o Doctor Chiko Luveni na sipika ni Bose Lawa ni sa laveti na vakatatabu biu koto vei Professor Biman Prasad, Tupou Draunidalo kei Prem Singh. E a ciqoma o Doctor Luveni na itukutuku mai vei Mohammed Saneem na Registrar ni veisoqosoqo vakapolitiki, ena kena vakadeitaki ni ratou sa muria na NFP na veika gadrevi, oya me baleta na kena dikevi na itukutuku vakailavo ni soqosoqo mai vua e dua e vakadeitaki na yacana ena Fiji Institute of Accountant. Tukuna o Luveni ni sa na rawa vei iratou na lewe tolu oqo me ratou na vakaitavi ena dabe ni palimedi, vakakina na kena leweni na veikomiti tale eso. Ki na noda itukutuku ni qito, levu na veiveisau ena vakayacori na timi ni rakavi lewe vitu ena vuku ni vakavakarau ki na Las Vegas, vakakina na Vancouver Sevens. Oqo ni oti na nona sa lesu tale o Semi Kunatani ki na nona kalava ni rakavi mai Varanise, vakakina o Pio Tuwai, tauvimate ni oti na nona gaga ena kakana, kei Viliame Mata e sema vo tiko na gauna oqo. Bolebole levu e koto vei Ben Ryan na dauniveivakavulici ni timi ni rakavi lewe vitu, oya na kena vakarautaki na timi me baleta na sotasota ni Rio Olympics. Ia ni namaka tiko ena macawa ka tu mai, ena kacivaki kina na yacadra na 12 na cauravou era na vakaitavi tiko ena sotasota e rua oqo. Sa cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi nikua, ni tei moto mada. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, Au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.